Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Mo enn zenn fi e mo travay enn plas, ek ena enn koleg garson laba. Nou'nn koze e apre inpe tan, nou'nn trouve ek realize ki nou bien konpatib lor nou din, me dan lavi axirat, enn fason, nou panse lor bann size dan lavi bien parey. Nou ena lintansion fer nika, inshallah, alhamdulillah, nou pa'nn fer nanye haram akoz enn fwa lor mesaz, me sa osi, nou'nn arete akoz nou anvi sa vinn enn fason ki nou pa fer haram. Nou trouv nou kamarad dan biro, enn fwa, ena fwa nou tousel, me alhamdulillah, nou konn nou limit ki Allah inn met ant nou. Me ena defwa nou koze ek li abitie aste bann ti kiksoz ki li kone mo kontan pou mwa, kom gato, et cetera. Nou ti anvi kone ki bann zafer ankor nou bizin arete fer ou pa fer, tan ki nou pa vinn halal, parski nou panse, nou pa anvi koler Allah lor nou aster la, e apre maryaz osi. Eski nou bizin fer enn gran dimoun, nou lafami kone touzour? Nou anvi barakat Allah. Garson la inn dir mwa, li pa finansierman stab aster la pou ki li kapav marye. Li pe anvi enn lakaz personel. Ek li pa anvi met mwa dan difikilte si arive nou marye aster la. Silvouple, konsey nou ki nou bizin fer pou ki nou pa al dan haram e konsernan ki nou travay ansam. Ser an Islam, toudabor, nou bizin les nou gide par lalwa Islam. Nou lespri, sirtou kan nou amoure, nou sey konsol nou e nou sey zistifie boukou kiksoz. E parfwa arive dan sa moman la, Shaytan, li vinn anbelir nou bann erer ki nou finn fer. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "Wa zayyana lahumu shaytanu ma kanu ya'malun." Shaytan, li vinn anbelir nou bann aksion, bann aksion ki nou fer. E donk, Shaytan, kouma li anbelir nou bann aksion? Li fer li paret inosan. Nou bann pese paret inosan. Nou bann pese paret bann kiksoz ki normal. Alor, donk, nou, nou bizin gete ki Allah dir e ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou res lwin avek fawahish, avek tou bann pratik ontez. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam, Allah dan so din finn montre nou ke nou bizin pa res tousel ansam dan enn plas. Thalithuhuma shaytan, parski trwaziem ant zot de pou ena Shaytan. Alor donk, Shaytan, li kapav insit nou pou fer bann erer. Azordi, tan ki nou pa ankor komet bann erer, nou pena garanti demin nou pa pou fer bann erer. Alor donk, insan, li protez li kont bann fitir derapaz. Enn insan, ou bizin protez ou, e sa garson la bizin protez li kont bann fitir derapaz. Sa sitiasion ou met ou la, ou met ou dan enn sitiasion difisil e dan enn fason ki ou pe met ou dan enn sitiasion kot la, ou kapav perd boukou bann sans ki vinn ver ou. Parski le garson finn dir ou li pa pou kapav marye aktielman. Eski li finn donn ou enn dele pou marye? Eski li finn dir ou dan 6 mwa? Li finn dir ou dan 1 an? Alor donk, si dan 10 an li ranz so lakaz, eski ou pou kapav atann pandan 10 an? Eski li pou realis ki ou atann 10 an, 5 an? Parski pa bliye, si ou pe travay, aparaman, kapav ou ena 20 an, kapav ou ena 22 an. Alor, eski ou pou atann ou gagn 28 an, 29 an, pou ki par laswit, li dir ou li pa pou kapav marye avek ou? Alor donk, maryaz pa fer koumsa, sa. Si arive enn tifi, enn garson inn kontan, swa ke zot al delavan, ou definitivman, ena bann dele ki nou bizin done, parski nou kone larealite preparasion maryaz, li pa fer enn zour. 6 mwa, 1 an, ok, enn dimoun li kapav, vedir fer enn preparasion maryaz pandan 1 an. Me pou gard enn relasion ki baz lor kiksoz ki indesi, kan so lakaz, enn zour si so lakaz ranze, li pe fer zefor, li pa kone kan li pou kapav ranze, alor be si dan sa bann moman la, ou gagn bann demann ki vinn ver ou, kouma ou fer dan sa ler la? Eski ou pou rezet sa bann demann par rapor a enn lamour ki ou pa kone pou marse ou pa pou marse? Dezieman, frer e ser an Islam, ki garanti ki demin, kan li met so fami okouran, si la ou finn gard enn relasion parey pandan 2 an, 3 an, ziska ki so lakaz ranze, kisannla dir ou ki so fami pou aksepte? Eski pou ena presion familial, kisannla dir ou fami pou aksepte? Alor, tou sa bann probabilite la pe montre nou ki sa swa ki ou pe fer la, sa fason ki zot finn panse la, li pa korek. Sa ki ou bizin fer, ou bizin met ou fami okouran, met so fami okouran, lafami zwenn, zot fini diskit tou bann ki ena ki pou diskite, fixe enn dat maryaz. Si li posib marye, marye. Si ou trouve ke, biensir, dan sa lepok ki nou pe viv la, enn koup bizin enn plas pou li reste, li bizin enn lavi stab. Finansierman, zot bizin stab, e sirtou, bizin enn lakaz, tan ki kapav. Alor donk, lafami asize kote ou, kote garson, zot finaliz lor la, konsernan kan zot pou marye, e konsernan kan garson la pou donn enn dele pou kapav ranz so lakaz, lerla zot finaliz lor la. Si ou pa fer sa, demin ou kapav gagn bann sirpriz. San okenn, vedir, san okenn mesan de lapar de sa garson la. Swa ki apre 5 an, li pa pou ankor ranz so lakaz, finalman, ou finn bril 5 an dan ou lavi, parski ou pa pou res 22 an pou toultan, ou pou vieyi. Alor donk, ou kapav gagn sirpriz parey, oubien alafin, apre 5 an, li dir, "Oh, be non, be mo'nn deside pou marye ek enn lot tifi," parski li ena tou so drwa pou fer sa. Parey kouma osi ou ena tou drwa pou fer sa. Alor, ou pou ena boukou bann kiksoz ki li pa pou dan ou lavantaz, ni dan lavantaz sa garson la. Mo konsey ou met ou fami okouran, met so fami okouran, asize, finaliz lor la. Lerla zot kapav trouv ou sitie zot dan, vedir, dan enn kiksoz ki islamik. E dezieman, dan travay, la, ant ou ek li, tou relasion haram. Li napa ni ou fianse, ni ou misie. Pena okenn kado li bizin donn ou, parski sa, li pou zwe kont ou par laswit. Si arive demin ou pa resi marye ar li, ou al gagn demann ek enn lot garson ki pli bon. Ou pou bizin disclose dan sa moman la ki enn garson pou demin, pena bann koze ki sirkile ki anplis. Ou pou bizin disclose, eski sa, vedir sa garson, ou pou bizin disclose ki sa garson la ti pe donn ou kado, ti kontan ou, ti ena lintansion pou marye, ou pou met ou dan lanbara. Mo pa konsey ou sa ki ou pe fer la. Kestion swivan. De lapar enn kamarad, kamarad la pe dir, mo misie inn tronp mwa pandan 6 an, li pa finn respe mwa antan ke mama de so bann zanfan, li finn blam mwa partou, koumadir mwa ki finn tronp li, li ti pe opres mwa, li finn abes mwa devan so metres, mem li finn met mwa lapolis. Mo inn pran mo khoula, me avan ki mo kit li, li finn donn mwa malediksion, mo finn donn li malediksion, li pou perdi partou, li pa pou reisi nanye. Mo parol inn porte, li pena nanye zordi, li pe trene partou. Eski se enn fason, eski ena kit fason ki mo kapav demann Allah pou anlev sa malediksion, akoz mo pa pe kapav get mo papa mo bann zanfan dan sa sitiasion la? Donk, ki ou kapav konsey mwa pou anlev sa malediksion la? Alor, donk, se pa mwa ki donn malediksion, se ou ki finn donn malediksion, pou set rezon ke nou bizin res lwin tan ki kapav avek malediksion. Alor, donk, selwi ki finn donn malediksion, se ou, selwi ki finn fer sa malediksion la porte, se Allah subhanahu wa ta'ala. Allah pa fer inzistis, selwi ki merit malediksion, li pou gagn malediksion, e selwi ki pa merit malediksion, li pa pou gagn malediksion. Alor, toudabor, nou pa kone eski ou malediksion ki finn porte, oubien li finn fer bann erer ki finn fer Allah subhanahu wa ta'ala ankoler, nou napa kone. Alor donk, ou sa ki ou bizin toultan, ou bizin res dan ou limit. Si enn dimoun inn fer ou linzistis, par exanp, dan se ka, ena bann mwayin ke Allah finn met dan nou dispozision. Ena divors, ena khoula, ena separasion. Alor donk, tou kiksoz nou fer alamiab. Si ou pa pe kapav res avek sa misie la, ou kit li, si ou desizion li zistifie, lerla ou kit li, ou pena pou donn li malediksion. La, se ant li avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ou bizin demann Allah, si ou finn abize, ki Allah pardonn ou, e si ou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, anlev sa sitiasion la lor li, ou fer dwa avek Allah, me Allah subhanahu wa ta'ala, li pa fer inzistis li. Allah, li pou gete, eski sa se enn malediksion ki ou finn donn li, oubien lezot dimoun finn donn li, oubien li finn komet kit erer, se sa, sa se ant li avek Allah. Ou pa pou kapav interkal ant Allah so desizion avek sa ki pe ariv sa misie la. Me sa ki ou kapav fer, selman demann Allah pardon pou ou an premie, sa ki ou finn fer, e dezieman, sa ki ou fer, ou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, si ou malediksion ki finn port lor li, ki Allah, vedir, anlev sa sitiasion difisil ki finn desann lor li, Allah li pou fer sa ki meyer pou ou avek pou sa misie la. Kestion swivan. Eski li obligatwar pou bann madam pou fer namaz dan Eid, dan masjid? Namaz Eid dan masjid, de lapar de nou ser Hania Jas. E mazorite bann oulama dir ke namaz Eid, li pa obligatwar lor bann madam, li selman sunna, li rekomande, vedir. Ki vedir ke li inportan ke bann madam, dan le zour de Eid, zot vinn temwagn Salatul Eid, me selman li pa obligatwar. Me lopinion ki paret pli otantik, se ke tou bann madam, san okenn rezon valab, si zot pena okenn rezon valab, zot bizin met zot prezans pou Salatul Eid. Bazan lor enn hadis ki raporte par Muslim, Ummu Atiyya, enn sahabiya, li dir ke amarana, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn nou, finn donn nou lord, vedir an nukhrija fil eidain, ki nou amenn pou Salatul Eid al-awatiq, vedir al-awatiq, vedir se bann zenn madam. Se bann madam ki finn, vedir bann zenn fi ki finn fek vinn adolesant, finn fek vinn baligh. Wa dhawatul khudud, e osi bann zenn fi ki pa ankor marye. Wa amara al-hiyad an ya'tazilna musalla al-muslimin, e mem bann madam dan zot period, zot vini, me selman zot res lwin pou zot, vedir pou zot res alekar de bann musalli. Alor donk, bann madam, bann zenn fi, bann vierz, tou bann la, zot bizin vinn masjid. Nou bizin konpran kontex de sa hadis pou nou konpran kifer bann oulama finn dir li obligatwar, parski bann vierz e bann zenn fi, normalman, zot pa ti pe sort dan zot lakaz, eksepte pou bann irzans, eksepte pou ka maladi, par exanp, pou bann rezon ki tre, tre irzan. Alor, si pou la Salatul Eid finn ordonn zot, alor ke pou Salatul Jumu'ah pa finn ordonn zot, pe montre nou ke li tre, tre inportan e li obligatwar dapre lopinion de bann oulama, e sa, nou panse se lopinion pli otantik. Kestion swivan. Pa donn mo non, kouma tir fitra? Avek ki bizin tir fitra? Ki kalite dimoun ki bizin donn fitra? Ki ler bizin tir sa? Jazakallahu khairan. Alor, fitra, dan kontex Moris, sa ki pli sir, se diri. Diri kri, si ou kapav donn li diri kri. Alor, donk, se sa, nou tir fitra, e nou kapav met lapoud dile osi, ki enn sours de nouritir ki tre ser, me vedir, labaz, se diri. Enn diri mwayenn, ni enn diri ki, vedir, ki dimoun pa manze, ni enn diri ki extrememan ser, enn diri mwayenn. La, aktielman, sa diri la, li kapav ant 25 e 35 roupi. La ou tir 5 liv edmi oubien 6 liv diri safe side kom fitra. E donk, sa se premie. Deziem, ki kalite dimoun nou donn fitra? Bann dimoun ki demini, bann pov, ki zot pa pe kapav zwenn de bout. Zot pe viv au jour le jour. Alor, sa bann dimoun la, ou donn zot, bann dimoun ki tre pov, e ki ler bizin tir fitra, ou kapav tir fitra, ena fleksibilite, 2 zour avan Eid, ou kapav koumans tir fitra, e ziska avan Salatul Eid. Ziska avan Salatul Eid, avan ki fer Salatul Eid, ou finn tir fitra. Si enn dimoun, li tir so Zakatul Fitr apre Salatul Eid, li kont kom sadaqa, li pa kont kom Zakatul Fitr. Kestion swivan. Eski enn mizilman gagn drwa investi so kas dan stock exchange, dan bann konpagni ki fer bann investisman halal? Si invest lor stock exchange, oblize pas par enn stockbroker, e parmi bann stockbroker, se bann labank, de lapar de nou ser Husna Warda. Alor, pena okenn mal, broker, oubien nou apel li kourtie, li form parti dan striktir finans islamik, ki nou apel sa samsara, al-mismar. Alor donk, dan lislam, li exist sa, broker, kourtie, e donk, pena okenn mal ladan. Si enn dimoun li anvi investi dan stock exchange, biensir, li bizin investi dan bann kiksoz ki halal, ki finn rasire par bann exper ke sa bann investisman la, li halal, an premie. Deziem, ki kontra ou finn fer avek stockbroker la? Eski, vedir, kontra la, li dapre lislam, toudabor? Alor, sa osi, li bizin sipervize par enn exper an islam, pou gete ki kondision finn mete, eski ena bann kiksoz ki anti-islamik avan. Si pena nanye islamik, lerla ou kapav servi sa broker la, parski ou bizin pas par enn broker definitivman pou investi dan stock exchange. E pena okenn mal, dayer, sa pratik la ti exist alepok, vedir servi enn kourtie e ou donn kourtie enn komision, parski stockbroker la, li pran enn komision lor, vedir, sa zefor ki li fer la. Alor donk, dan liv Bukhari, donk Sahih Bukhari, Imam Bukhari finn met enn sapit, e ladan li finn amenn enn referans depi Abdullah bin Abbas, radiyallahu anhu, pou montre ke lintermedier dan bann tranzaksion, e an kontreparti, li gagn enn lape, li gagn enn poursantaz ladan, pena okenn mal, se enn pratik ki halal, ki pena okenn mal. Alor donk, Ibn Abbas, radiyallahu anhu, dir koumsa, la ba'sa an yaqul, pena okenn mal pou dir avek enn dimoun, bi' hadha thawb, alor vann sa vetman la pou mwa, fama zada ala kada wa kada falahu lak. Alor donk, li dir, si, par exanp, si nou dir enn dimoun, vwala enn vetman, mo pe vann li 500 roupi, vann li pou mwa, si to vann li pli ser, ladiferans pou twa. Alor donk, sa se enn kiksoz ki pena okenn mal. Alor donk, ou servi enn broker, e broker la, li pe met enn sif e li pe gagn enn poursantaz lor la, pena okenn mal, kondision ki nou finn dir, fodre investisman la li dan halal, e fodre kontra ki ant ou avek broker la, pena nanye de anti-islamik. Kestion swivan. Eski enn madam gagn drwa shave so lipie? Wi, enn madam gagn drwa shave so lipie, e donk pena okenn restriksion lor la, ni dan Koran, ni dan Hadis, me selman kondision ke li pa shave so lipie pou vinn expoz li an piblik, pou vinn expoz so lipie an piblik. Parski Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن." Fodre pa enn madam, kan li marse, li tap tap so lipie anba, li fer bann son avek so lipie, sirtou bann lasenn ki dan so lipie, afin ke bann regar bann zom atire ver sa son la, e finalman so lipie dekouver, bann la trouv so lipie. Savedir, si enn madam pe epil so lipie, vedir bann seve dan so lipie, pena okenn restriksion, me li bizin kouver so lipie. Kestion swivan. Apar Koran ek Hadis, ena enn lot zafer ki apel masla. Kot sorti sa? E ou kapav dir mwa ki bann masla ena pou enn dimoun avan ki li al debout pou fer imamat, please? Alor, masla pena, masla vedir bann isi ziridik. Lou sours de lalwa, se Koran ek Sunna. Masla vedir bann isi, bann issues, bann ka, bann case, nou apel sa masla an arab. Masla, masail, so pliriel. Alor donk, nou din baz lor Koran ek Sunna. Alor donk, kondision pou ki enn dimoun debout imam, toudabor, li bizin enn dimoun ki ena enn bon karakter, li bizin enn bon, vedir atitid, e li bizin pena okenn bann blam ki repoz lor li, li bizin pa enn zougader, li bizin pa dan haram, li bizin pa dan bann dezobeisans ki flagran. E answit, konsernan, vedir fonksion de imamat limem, li bizin enn dimoun ki ena konpetans pou fer imam, li bizin konn lir Koran, li bizin ena, swa hafiz Koran, swa memoriz enn bon parti Koran, li bizin konn lir Koran korekteman, e donk, lerla li bizin konn lalwa de la salat, si arive fer erer, ki li bizin fer, et cetera. Lerla li kapav et dezigne kom imam, e osi so akida li bizin konform a Koran ek Sunna. Pou nou kapav dezign kelkin kom imam, li bizin kelkin ki, kouma nou dir, bon karakter e bon atitid, e osi so repitasion li ok, e trwaziem, so akida, li bizin, dapre Koran ek Sunna, li pa fer shirk avek Allah, li pa dan linovasion, e donk, e osi li konn bann masla, bann case, bann issues konsernan salat, kouma koriz salat, et cetera. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski li permisib pou travay kom information security engineer oubien bann job ki related avek cyber security field, pou bann konpagni ki zot main servis li pa haram, me parfwa ena bann sibservis, bann servis segonder ki bann konpagni atribie, bann konpagni zot vinn serse. Alor, par exanp, parmi bann konpagni, labank, pou asir sekirite, vedir zot IT department, et cetera. Alor donk, eski gagn drwa, vedir pou prevenir kont bann, vedir maldonn, bann hacking, et cetera, de lapar de nou frer Anas Assad Aterkan? Pena okenn mal pou travay dan bann travay parey, parski labaz de ou travay li halal. E sof se ke ena bann ka kot li pa form parti dan ou travay alabaz, me se bann servis ki ou done, e parmi bann servis, parfwa bann labank zot sers sa servis. Alor, dan se ka, dan nou kontex aktiel a Lil Moris, 99.99% travay, nou pa kapav, vedir protez nou a 100% kont bann sertenn sitiasion kot la nou konfronte avek haram. Par exanp, larzan mem kouma li rant dan labank, li vinn enn parti haram, indirekteman. Alor donk, dan ou travay, cyber security service, et cetera, alor dan sa ka la, ou bizin gete, eski sa travay la, mazer parti so klian, par exanp, si ou ena 100 klian, eski plis ki 30% klian li haram, kazino, labank, et cetera, et cetera? Si enn form parey, savedir si dan ou travay, ou pe asir sekirite konsernan, vedir, internet, kont bann hacking, kont bann kiksoz parey. Alor donk, si lamazorite ou bann klian li deal dan haram, lerla ou pa gagn drwa travay dan sa konpagni la. Me travay la limem, vedir information security engineer, oubien travay dan cyber security field, li halal an limem. Me li depann ki konpagni ou pe travay. Si dan konpagni ou pe travay la, laplipar de so bann klian, so bann biznes li halal, savedir ou gagn drwa travay dan sa konpagni la. Si sa konpagni la, enn bon parti so bann biznes, so bann klian, plis ki 20% a 25% bann klian la, zot dan bann pratik haram. Ou pa sipoze travay ladan. Lerla ki ou fer, lerla ou rod enn lot konpagni dan ou mem field, ou rode ki bann konpagni ki travay dan ou domenn dexpertiz, ki zot klian ki deal dan haram li mwins. Savedir, an limem travay la pena okenn problem, me li depann ou konpagni la spesifikman, konbien klian, konbien poursantaz dan bann klian ki dan haram. Si poursantaz la li tre infim, 2%, 3%, 10% lariger, 15% lariger, dan se ka, ou gagn drwa travay ladan. Lerla, sa li andeor. Dezieman, li andeor kontrol. Se pa ou ki finn swazir sa. Se ou konpagni ki anploy ou, e parmi ladan, se ou gagn homework. Dan se ka, lerla, ou dan kategori koumsi pe inpoz lor ou, ou pa blame pou sela. Ou pa blame pou sela, lerla, ou kapav travay. Parski la, si nou fer, vedir nou rant dan bann rezonnman, kouma sertin bann liben fer, di moman ki ena haram, mo pa gagn drwa travay. Tou travay bizin close. Pa zis ou travay. Mem vann latwal, li pou vinn enn problem. Se pa lor halal haram ki parfwa nou bizin gete. Nou bizin gete lor labaz de sa, natir de sa travay, e sitiasion de sa travay, e osi kouma nou konfronte avek haram, et cetera. Tousala nou bizin pran an konsiderasion. Alor, dan ou ka, ou travay li halal, e ou konpagni ki ou pe travay li halal, alor pena okenn problem dan ou sitiasion, dapre ransegnman ki ou finn donn mwa. Kestion swivan. E mo anvi ou pwin de vi, mo enn dimoun 44 an, e mo premie garson fami, vedir le fils aîné dan lafami, mo ena de frer, 36 an, 28 an, mo papa finn mor, inn gagn 20 an de sela, finn kit enn lakaz, enn biznes, vedir enn lokal, kot, vedir enn batiman, kot nou lwe pou biznes. Mo mama ki li ti travay dan, enn fonksioner gouvernman, depi lamor mo papa, alor donk, mo mama ki kolekte tou larzan biznes, e vedir osi bann rent. E donk, zame li finn donn mwa nanye. 4 an de sela, mo de frer finn marye, mo mama finn donn zot sakenn enn lakaz e enn loto. E kanta mwa, mo stil dan lokater, e eski li bon ki mo de frer li gagn tou kiksoz, mwa mo pa'nn gagn nanye? E donk, ki bizin fer dan sela? De lapar de nou frer Rayman. Sa ki ou papa, sa ki ou mama finn fer, li totalman haram, se enn inzistis, se enn abi, e sa li tre grav. Donk, tousala ena bann konsekans dan dounia e dan axirat. Dan axirat, tou so bann bon aksion pou diminie. Tou so bann bon aksion, vedir li pou bizin konpans pou sa inzistis ki li finn fer la. E ou bann frer osi pa gagn drwa zwir sa larzan haram. Sa dibien haram, ou bann frer pa gagn drwa zwir sa, zot bizin retourn sa pou fer sa distribision la dan enn fason ekitab. Se pou sa ke ena enn hadis ki raporte par Bukhari, enn sahabi, li dir, li pe koz konsernan so mama, so papa, li dir, "أعطاني أبي عطية", mo papa finn donn mwa enn kado, فقالت عمرة بن رواحة, alor Umra, savedir so mama, vedir la fille de Rawaha, li dir, "لا أرضى حتى تشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم", mo pa dakor ki to'nn donn sa garson la sa kado la, tan ki to pa al konfirm sa avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, eski gagn drwa, pa gagn drwa. فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم, alor, donk, vedir, misie la, Abu Atiyya finn al kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn dir, "Ya Rasoulallah, إني أعطيت ابني من عمرة بنت رواحة عطية", mo finn donn mo garson depi mo madam Umra ibn Atiyya, enn kado. "فأمرتني أن أشهدك يا رسول الله", li finn ordonn mwa pou vinn konfirm sa avek twa, eski gagn drwa sa. قال, alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "أعطيت سائر ولدك مثل هذا؟" Eski to finn donn tou to bann lezot frer, tou to bann lezot garson parey? قال لا. Alor donk, misie la finn dir la, "Non, mo pa finn done, mo finn donn zis sa enn garson la." Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "فاتقوا الله", per Allah, "واعدلوا بين أولادكم", e fer zistis ant zot bann zanfan. E donk, alor, donk, sa sahabi la finn retourne, فرد عطيته, alor li finn repran so kado, alor donk, li finn repran so kado. Alor donk, sa pe montre nou ke nou napa gagn drwa fer delizie, fer inzistis. E dayer, ena boukou bann hadis ki montre konsekans inzistis dan le jour du Qiyama. Alor donk, "أتدرون ما المفلس؟" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, ena bann dimoun ki pou fer fayit. Parmi ladan, vedir li finn pran rises de kelkin ki li merite. Alor donk, li finn abiz lor rises. "من كان لأخيه مظلمة فليتحلله منه، فإنه ليس ثم دينار ولا درهم. Le Profet صلى الله عليه وسلم dir, selwi ki finn abiz lor larzan so frer, lor rises so frer, et cetera, alor ki li fini rakit li isi, parski laba, nou pa pou kapav rakit li avek, vedir larzan, vedir lamone, ولكن حسنات وسيئات, me plito laba avek ou bann bon aksion. Alor donk, ou mama, si li pa repantir, e si ou bann frer pa repantir, zot pa retourn sa, alor demin zot pou bizin rakit sa an form de sawab, vedir dan zour qiyama. Me selman apre ki nou finn fini dir sa, frer e ser an Islam, nou bizin konpran, frer an Islam, sa se pa enn rezon pou ki nou al lager avek nou mama. Pa enn rezon pou nou kas relasion mama avek frer, avek lafami. Si bannla finn abize, ou fer zot kone. Ou rapel zot a lord, ou montre zot zot erer, petet zot pa kone. Si zot finn retrakte, alhamdulillah, me si zot pa finn retrakte, si ou mama pa pe dakor, si ou frer pa pe dakor, ou rekonpans, inshallah, asire opre d'Allah, ou kontign mintenir enn bon relasion avek ou mama, pa azir mal avek ou mama, pa azir mal avek ou fami. Relasion disan li pli for ki kelke sou. Relasion disan li pli for ki kelke sou. Sa pasians ki ou pou pran la, Allah pou avek ou. إن الله مع الصابرين. Allah li avek bann ki ena pasians. Ki vedir Allah li pou toultan siport ou e donn ou so benediksion, biensir, si ou res dan lobeisans Allah. Kestion swivan. Avan mo papa kit dunya, li'nn ale, li ti dir mwa met so loto lor nom mo tifi. Mo tifi ti ankor miner, alor, avek so lotorizasion, mo'nn met loto la lor mo nom, e answit, inshallah, kan mo tifi gagn 18 an, dan 2 an, mo pou met li lor so nom. Mintnan ki mo papa inn finn kit dunya, inn ale, mo ser pa pe dakor ki mo papa inn donn sa loto la lor nom mo tifi. E mo frer pe dir ki li sipoze, e mo frer, mo tifi e mo frer. Mo frer pe dir ki li sipoze donn tou so bann tizanfan parey. Dan sa ka la, ki mo bizin fer? De lapar de nou ser Shabana Faz. Toudabor, ou ser, ou frer pena rezon, pa donn tizanfan, se bann tifi, bann garson ki erite. Savedir, kan ou papa finn mor, li finn kit enn loto parmi so bann eritaz. Kan ou papa mor, se so bann zanfan direk, so bann prop zanfan, so bann garson, so bann tifi ki partisip dan leritaz. Sa ki ou papa finn fer, li finn fer enn erer, li finn donn enn eritie potansiel. Ou tifi, se enn eritie potansiel. Alor donk, Rasoulullah صلى الله عليه وسلم finn dir, لا وصية لوارث. Pou bann eritie potansiel, pena testaman. Alor, kan ou mor, entel mo tizanfan pou gagn sa, pa gagn drwa sa an Islam. E ou frer osi pe dir ti bizin donn tou so tizanfan parey, manti. Sa ki bizin fer, bizin retourn sa loto la e tou bann rises, fer distribision ant bann frer e bann ser, ant, vedir, zanfan, garson e fi de sa defin papa la. Lerla, si tou sa bann eritie la finn dakor pou pran sa loto la pou donn tel dimoun avek konsantman tou dimoun, sa enn lot zafer. Me la, dan se ka, bizin retourn tou rises, refer leritaz dan fason ki Lislam finn dir, lerla li pou legal dapre Lislam. Kestion swivan. Mo tifi inn ouver magazin linz, dan 2 zour pou fer enn mwa ki magazin inn ouver. Eski li bizin tir zakat lor marsandiz ki li finn vande, osi lor stok ki'nn reste? جزاك الله خيرا, de lapar de nou ser Nassim Binte Isa. Alor, dan zakat lor biznes, ou bizin gete. Par exanp, mo pou donn lexanp, si ou ena 1 milion roupi. 1 milion roupi, an zanvie ou ena 1 milion roupi, la, nou ariv an me, par exanp. 1 milion roupi ou ti ena an zanvie, lerla, fevriye, ou finn lans enn biznes, ou finn fer 500 000 roupi, ou finn pran enn lokal, enn magazin, ou finn met tou bann item pou vande ki vo 500 000. Donk, eski ena zakat lor la? Fodre fer enn an. Fodre li fer enn an. Par kont, si inn arive, si, enn lexanp, si ou ena 1 milion dan ou lame, ki dan 2 mwa, li pou fer enn an kalandriye liner. Savedir ou ena enn larzan ki finn res enn an dan ou posesion. Par exanp, zanvie ziska zanvie 2022, zanvie ziska, par exanp, fevriye 2022, 2023, li pou fer enn an. An zanvie ki ou finn fer, savedir zanvie 2021, pou vinn, oubien zanvie 2022, pou vinn fevriye 2023. Oubien fevriye 2021, 2022, pou vinn fevriye 2023, li pou fer enn an kalandriye liner. Savedir, depi 2022 fevriye, ou ena 1 milion dan ou lame, la, fevriye pou vinn, li pou fer enn an. Savedir, zakat pou aplikab an fevriye 2023. Me zanvie 2023, savedir enn mwa avan ki zakat aplikab lor la, ki ou finn fer? Ou finn ouver enn magazin, ou finn pran sa 1 milion la, ou'nn tir 500 000 ladan, ou finn amenaz enn magazin, ou finn aste tou lartik. Lor ki ena zakat? Eski lor selman sa 500 000 la oubien lor ou magazin? Dan se ka, lor toulede ena zakat. Lor 500 000 la, e dezieman, ou bizin fer evaliasion de sa magazin la, lerla ou tir zakat lor, par exanp, si ou evalie ou magazin, savedir si magazin la, bann item la inn pran valer, ou get enn valer de sa magazin la, par exanp, inn ariv 550 000, plis 500 000 dan ou lame, fer 1 050 000, ou tir 2,5 %. Parski ki fer, sa magazin la, so larzan, se sa 1 milion la mem sa. Savedir tousala ou bizin pran konsiderasion. Par kont, si inn arive, ou pena okenn larzan, la, vedir, sa mwa la, mars, par exanp, mars, ou finn gagn kado 1 milion kom eritaz. Ou'nn pran sa larzan la, ou finn ouver enn magazin. Ou finn ouver enn magazin, ou finn investi ladan, ou finn aste tou item 1 milion. Eski apre 2 mwa, inn ariv Ramadan, eski ena zakat? Non, pena zakat. Fodre li fer 1 an kalandriye liner, lerla pou ena zakat dan sa deziem opsion ki mo finn explik ou la. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Parey kouma nou lipie, so parti lao, li form parti dan awra enn madam dan namaz. Eski nou bizin ouver li, kouver li koumsa, vedir andeor namaz, kan sorti devan nou mahram, devan bann non mahram, oubien zis dan namaz ki nou bizin kouver ek nou rob avek enn soset, de lapar de nou frer, ser Zahmo. Alor, kan ou pe koz lao lipie, setadir ou foot, vedir ou lipie, savedir ou pe koz sa lao la. Donk, diverzans dopinion, nou finn koz sa an detay dan plizier fatwa series. Alor, ena diverzans dopinion konsernan lipie an limem, vedir foot, kouma nou konn lepie, vedir, savedir depi sevi ziska anba. Alor donk, sa lipie la, diverzans ant bann oulama, me nou finn dir ke lopinion pli otantik, se ke lipie pou enn madam, se enn awra. Bazan lor plizier prev ki nou finn deza site, ou kapav retourn ver sa bann fatwa series, kot Allah subhanahu wa ta'ala, dan sertin verse, li dir pa tap lipie anba pou zot lipie pa paret, zot bote pa paret. Alor, Allah finn konsider lipie, pa finn spesifie ki plas. Finn dir pou lipie pa paret, parski bote ou lipie pa paret, bote anba ou, vedir ou rob pa paret. Deziem, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Al-mar'atu awra", enn madam so lekor net awra. Nou gagn lot hadis kot le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir enn misie bizin pa les so vetman trene anba so sevi. Me pourtan so madam finn dir, be, bann madam kouma pou fer? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, zot bizin les linz trene o ras later. La osi, madam la finn dir, be, ya Rasulallah, idhan yankashifu aqdamuhun. Malgre sa, zot lipie pou dekouver. Lerla le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, apartir o ras later, azout ankor 50 santimet. Me pa plis ki sa. Wa la yazidna alayh. Alor, pe montre nou ladan osi, vedir si pla lipie, lepie ti gagn drwa paret, alor sa pa ti pou vinn enn preokipasion pou sa madam. Alor, tousala pe montre nou ke lopinion pli otantik, se ke lipie bizin kouver. Alor, donk, ou kouver li swa avek enn soset, swa avek enn rob ki trene, ant le de. Kestion swivan. Ke se swa dan swalat oubien kan ou sorti, le de. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo finn remarke ki sertin masjid dan dernie rakat tarawih 29em nwit, zot, kot inn fini konplet Koran, apre roukou, zot lev lame, zot demann doua dan swalatul witr. Eski sa pratik la, li korek sa? Sa pratik la pa exist ni dan Koran ni dan Sunna. Alor, donk, boukou bann oulama konsider sa pratik la kom enn pratik bida. Me samem ki zot apel doua khatmul Quran. Pena dan swalat, pena dan witr, doua khatmul Quran, ni dan Koran, ni dan Sunna. Me Anas ibn Malik radiyallahu anhu, individielman, kan ou pe terminn Quran a la mezon, ou abitie lir tou le matin, alor donk, kan li ti pe terminn Quran, vedir, kan li ariv minal jinnati wan nas, li apel so madam, so bann zanfan, zot fer doua, la bann la dir amin. Li fer doua, bann la dir amin. Sa wi, parski enn sahabi inn fer sa, me dan swalat, kouma bann la fer la, li pena ni dan Koran, ni dan Sunna. Kestion swivan. Salam aleykoum, enn kestion tre, vedir sansib. Alor, enn madam, so, vedir so lekor an anba, so sex, vedir li ena enn inflamasion, alor bizin met bann lapomad. Alor donk, bizin, vedir, met li a linteryer de so sex. E donk, so misie ki fer sa avek li san okenn, vedir, lust, san okenn, vedir, dezir. Zis pou, vedir, pou ki li bien. Donk, Eski sa madam la bizin fer ghusl apre sela? Alor donk, pena okenn ghusl ki bizin fer dan sa ka la, si madam la li malad, so misie pe met sa lapomad la avek li, tan ke pa finn ena okenn dezir finn deklanse. Si dan se ka, kan misie la pe met sa lapomad la, madam la finn arive, bann dezir finn provoke dan lekor sa madam la, ziska ki finn ariv ezakilasion, lerla ena ghusl. Me si misie la finn met sa lapomad, finn ena dezir, pa finn ena ezakilasion, la osi ghusl pa kase. Ghusl pa kase. Ghusl kase selman kan ena ezakilasion. Kestion swivan. Inshallah, mo madam, mo boper e mo de belmer pou al akonplir Hajj sa lane la. Eski nou gagn drwa res dan mem enn sel lasam? Teknikman, pena okenn problem. Enn belfi, li gagn drwa res dan mem lasam avek so boper, so belmer. Me selman ou bizin kone, vedir ke malgre ke ou boper li mahram, me selman ou bizin enn adab. Bizin sanz linz, bizin pa les ou boper trouv ou awra. Ou bizin, si tou korek, ou pe kapav, vedir, ena enn plas ki secure, ki ou pe kapav sanz ou linz, kot ou boper pa pe trouv ou. Kan ou pe dormi osi parey, pena risk ena derapaz, ou pe dormi enn kote, pa pe dormi koste koste. Donk, pena okenn risk derapaz, be lerla pena okenn problem. Pena okenn risk ki li trouv ou san linz, pena okenn risk ki kan ou pe dormi, vedir ou pe expoz ou awra, e pena okenn posibilite ki zot pe dormi koste koste, si sakenn ena so lili, e ena enn plas pou sanze, e ena enn sekirite a linteryer, pena okenn mal. Kestion swivan. Ki meyer dwa kan premie fwa get Kaaba, de lapar de nou frer Ali? Dapre hadis, ena enn hadis ki raporte par Hudhaifa, alor ki komkwa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kana idha nadhara ila al-bayt, kan li ti pe get Kaaba, li ti pe dir, "Allahumma zid baytaka hadha tashrifan", O Allah, ogmant valer de sa lakaz, wa ta'ziman, e onor sa lakaz, wa takriman, e donk desann to bann bienfe lor sa lakaz, wa birran wa muhabatan. Alor donk, wa barran wa muhabatan, e ogmant li dan so bienfe. Sa, li enn hadis fabrike. Savedir, inn koz manti lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Pena okenn dua ki lir spesifikman kan get Kaaba Sharif. Pena okenn dua. Me ena sertin bann oulama, Imam Shafi'i finn lir sa dua la. Ena bann lezot imam ankor, Imam Ibn Abdul Barr finn lir sa dua la. Alor, kouma nou sitie nou ladan? Bann imam, sertin bann imam finn lir, me nou pe dir sa hadis la fabrike. Pena okenn kontradiksion. Parski sa bann imam la, parski lotantisite hadis, li, vedir, li enn kiksoz ke pa tou dimoun ki finn kone tel hadis otantik, tel hadis pa otantik. Nou lobzektif se kot laverite ete, se pa kot imam inn fer. Alor donk, posibleman ke sa bann imam, zot pa ti konn ki sa hadis la fabrike. Alor donk, zot finn pratik sa hadis. Zot ti pe panse ke hadis la li selman enn hadis ki feb, parski ena bann oulama, zot servi hadis feb dan bann kiksoz ki ena merit selman. Alor donk, nou, kan nou konfronte avek laverite, nou pa dir, be imam inn fer. Di moman ki hadis la li pa otantik, bann imam la kapav demin gagn exkiz devan Allah, parski zot pa ti kone ki sa hadis la enn hadis ki fos. Me nou, kan nou kone ke azordi bann spesialis de hadis finn konfirm nou, finn montre nou avek prev a lapwi ki sa hadis la se enn hadis fos, alor nou pa dir nou swiv imam, nou bizin swiv laverite. Alor donk, kan hadis la fos, nou napa gagn drwa pratik enn hadis fos. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Man haddatha bi hadithin yura annahu kadhibun", selwi ki transmet enn hadis ki li panse ki li enn hadis mansonz, fahuwa ahadul kadhibain, li form parti dan sa de manter. Savedir, sa hadis la, li fos, nou napa gagn drwa pratik okenn dua kan spesifik kan get Kaaba. Kan nou rant dan Haram Sharif, nou fer dua pou rant dan masjid, e answit nou fer dua kom dabitid, me li pena okenn relasion avek kan nou get Kaaba Sharif. Kestion swivan. Salam aleykoum, enn misie, si pe met enn bag an larzan, ena diaman lor la, eski li permisib? Li permisib pou met diaman, pou met bag larzan, pou met bag platinn, pou zom, pena okenn mal. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski gagn drwa donn zakat enn kala mo mama so ser, de lapar de nou ser Warda? Wi, ou gagn drwa donn ou kala zakat si li form parti dan bann dimoun ki merit zakat. Kestion swivant. Assalamu alaikum. Mo ena enn sa ki fer plis ki 13 an, li finn res kot mwa, zordi li finn mor, nou tou bien tris. Li ti kouma enn manm de lafami. Mo ti anvi kone si bann animal ki nou swagne avek nou pou al dan Jannat, de lapar de nou ser Mariam. Non, li pa pou al dan Jannat parski Jannat inn prepare pou bann insan avek bann djinn. Bann zanimo, kan zot fini, pou sela ke zour Qiyama zot pou reviv, si arive, vedir ke definitivman tou Allah pou reini. Insan, djinn, zanimo, zwazo, wat-tayra mahshura, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, mem bann zwazo pou et rasanble le zour di Qiyama. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer zistis ant tou bann kreatir. Lerla Allah pou fer bann zanimo vinn lapousier. Se pou sa kan bann kafir finn trouv, kan enn kabri, enn bouk finn donn enn lot bouk kout korn, li finn fer inzistis, Allah finn fer li rakit sa det la, lerla Allah finn dir, "Vinn lapousier," zot finn vinn lapousier. Lerla bann kafir pou swete zot vinn lapousier. "Ya laytani kuntu turaba." O maler a mwa, kifer mwa osi mo pa ti vinn lapousier. Ki vedir ke lavi, dirasion de vi de bann zanimo lor dounia, answit zot pou reviv le zour di Qiyama, me selman enn fwa zizman termine, zot pou disparet, me paradi selman pou bann insan ek bann djinn, e dan paradi ena bann zanimo, me pena rien a fer avek zanimo lor dounia. Kestion swivant. E par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.